السلام عليكم. الا كنتي خدام في الدومين ديالك، يعني الدومين اللي خديتي فيه الدبلوم ومرتاح افيك ان بون سالير، هاد الفيديو ما معمولاش ليك. انا كندوي على لي بيرسون كي اون ان دبلوم مي سي با اكسيسيبل او مارشي، ما لقاش خدمه في الدومين ديالو. هاد الفيديو كنهضر على لي جون اللي عندهم ان دبلوم مي ils ont pas trouvé un emploi. Si tu travailles présentement ou tu as déjà travaillé dans un centre d'appel, tu sais bien que c'est tout un emploi. Enchaîné à ton casque téléphonique, la sonnerie qui ne s'arrête jamais, le client chiant, tu es en bas de la pyramide et toute la merde, c'est-à-dire les plaintes et tout le reste passe d'abord par toi. Hormis le stress du temps, toutes les minutes de ton horaire qui sont comptées et vérifiées, et les milliers de procédures différentes à suivre, plusieurs choses font en sorte que tu as un travail particulier et différent de celui de tes amis. Bien sûr, elle a centre d'appel, qui stress, je sais que il y a pas mal de stress, je comprends, mais il y a pas mal d'avantages également. Cette vidéo, Inch'Allah, غادي ندوي لكم على les avantages de travailler déjà dans un centre d'appel ou pourquoi il faut travailler dans un centre d'appel. غادي نشرح لكم ونكملوا مع الفيديو. Déjà, le premier avantage, le métier, il est accessible. Ça veut dire quoi accessible? Pas besoin d'un doctorat pour rentrer dans un centre d'appel. En général, un diplôme d'études secondaires est suffisant. واخا تكون عندك غير niveau bac, tu peux travailler dans un centre d'appel. Et déjà, le recruteur privilégie les qualités personnelles des candidats à leur diplôme. كيقلبش على الدبلوم ديالك، كيقلب على les qualités اللي عندك. C'est-à-dire pourquoi il vous passe l'entretien, كيشوف l'aisance relationnelle ديالك، كيفاش كتعامل وكيفاش غتعامل مع الكليون، le sens de l'écoute et surtout l'esprit d'équipe. Ce sont les clés de la réussite. كيشوف واش عندك l'écoute، يعني le sens de l'écoute et surtout l'écoute active، كيشوف l'esprit d'équipe. واش غتقدر تخدم في ايكيب ولا كتخدم individuellement. حاجه اخرى علاش خصك تخدم في سونتر دابيل، c'est pour travailler au sein d'une équipe jeune et dynamique. Le centre d'appel كيف كنعرفوا كلنا، dans la quasi-totalité des centres d'appel, la moyenne d'âge des employés est inférieure à 30 ans. La majorité كتلقى ديما كتلقى غير لي جون اللي خدامين فيه الناس قل من 30 عام en général. كيكونوا des exceptions bien sûr, mais la majorité, le noyau اللي كيكون ديال السونتر دابيل كيكون toujours قل من 30 عام. Souvent, il frôle même la vingtaine. Parfois كتكون قل من 18 عام. بنادم يلاه واخد الدبلوم ديالو 18 ans, 19 ans خدامين. L'ambiance d'un centre d'appel est très différente de la tranquillité d'un bureau de comptabilité par exemple. Ça n'a rien à voir مع ديما في centre d'appel كاين الحركية بزاف. On y parle toute la journée, parfois dans plusieurs langues, et on s'y entraide. Le contact client, c'est un travail d'équipe. Parfois كتهضر مع صاحبك انت جالس حداك، كتهضر معاه بالعربيه، كيطلع لك ابل كدوي بالفرنسي، كتعاود تقلب عاوتاني بالعربيه. المهم c'est un travail qui est dynamique. عندك ديما لي كليون ça diffère. ما كاينش الروتين في سونتر دابيل. هذا هو لافونتاج. واحد لافونتاج عاوتاني ما كاينش الروتين. ديما كيطلع لك تيبولوجي ديال البروسبي ماشي بحال واحد كتريطي معاه بهاد لا مانيير، كيطلع لك واحد اخر كتريطي معاه عاوتاني بين اوتر مانيير. حاجه اخرى عاوتاني ان افونتاج باسكو لي زورير سون فليكسيبل. هادو الناس اللي كيكونوا étudiants ولا les femmes enceintes, c'est un vous pouvez travailler en temps partiel ou semaine complète. C'est un travail de soir ou de fin de semaine. بغيتي تخدم الكور دو الى عندك باغ اكزومبل، بغيتي تخدم غير بالليل تقدر دير مثلا المارشي ديال كندا، بغيتي تخدم سيمين كامله مرحبا، بغيتي تخدم طون بارسيال الا كنتي étudiant كتقدر تارونجي معاهم يشوفوا لك لوغير اللي كيناسبك نتايا. Tu peux travailler 4 heures par jour. Les horaires flexibles vous permettront d'ajuster votre emploi du temps selon vos besoins. هذا هو l'avantage. C'est bien pratique quand on mène diverses activités en parallèle. Pas étonnant que les étudiants et les jeunes mamans constituent le gros des groupes dans les centres d'appel. C'est pour ça que la majorité ديال الناس اللي خدامين تما كيكونوا اغلبيه دي جون يلا كيقرا يلا واخد ديبلوم ديالو ولا كي سورتو اللي كيديروا لا فاك
الناس اللي كيكونوا دايرين لافاك حضور ماشي اجباري كيقرا في لافاك اون باراليل كيدير سونتر دابيل ملي كيكونوا عنده لي زيكزام كيتارونجا ياخد كونجي سون سون كيدوز لي زيكزام اللي عنده. حاجه اخرى pour les compétences que l'on y acquiert ملي كتدخل سونتر دابيل راه كتاخد pas mal d'expérience. Si l'on peut faire carrière dans l'industrie des centres d'appel, il y a aussi une vie après la téléphonie. Un parcours réussi dans le secteur permet de développer des compétences universellement appréciées des employeurs. Travailler à un rythme élevé sur plusieurs projets à la fois, remplir des objectifs chiffrés sans sacrifier la qualité de service, évoluer en équipe, voilà autant d'atouts à faire valoir lors d'un prochain entretien d'emploi. Les compétences les rasconnateurs dans le centre d'appel en général, c'est que le stress lié au centre d'appel, c'est vrai qu'il y a un stress. Il a qu'à gérer avec le stress qui conflit le centre d'appel. Après, avec l'expérience les radios, et là, tu peux gérer le stress qui est le stress des centres d'appel, c'est top. Tu peux passer 300, 250 jusqu'à 300 appels par jour. Alors c'est pas évident. Bien sûr il y a un stress اللي هو كبير ولكن الا قدرتي تجيريه وتمشي بهذاك الريتم وتحقق l'objectif اللي عطينك mensuel, c'est bon, tu vas acquérir des compétences qui sont énormes et qui sont universelles, qui sont appréciées. حاجة أخرى pour les opportunités d'évolution. Je vous explique. Passer à 23 ans du métier de téléphoniste à celui de chargé de recrutement d'un centre d'appel, c'est possible. La plupart des centres d'appel ont mis en place des politiques de promotion interne pour pourvoir des postes qualifiés. Les recruteurs n'hésitent pas à piocher dans leurs ressources. L'évolution classique pour un agent consiste à devenir chef d'équipe, superviseur, puis pourquoi pas directeur du centre. Les avantages des centres d'appel, tu peux évoluer vite fait. Dans 6 mois, tous les superviseurs, ou là tous les coachs, ou là tous les qualiticiens, ou même pas 3 mois, ou les coach pro. Donc, كاين l'évolution, بنادم غير يصبر وكاين ما يدار. شنو آخر؟ Parce qu'à chaque profil correspond à un poste. Vous travaillez forcément au téléphone, mais entre le métier de télévendeur et celui de téléconseiller, les tâches quotidiennes diffèrent. Que vous ayez du talent pour la négociation, l'envie d'aider les autres ou le besoin de satisfaire votre curiosité, vous devriez trouver un poste qui correspond à votre profil. En général, كاين في centre d'appel كندوي على les centres d'appel انا en général في Maroc, l'Algérie ou Tunisie, كاين الريسبسيون وكاين l'émission. La réception, c'est pour les gens qui ils reçoivent les appels en général. كتكون جالس كيوصلوك لي زابيل اغلبيه كتكون سيرفيس ابري فون ملي كتكون شي شركه بحال اس اف ار ولا اورانج كيكونوا عندها لي كليون وكيعيط لك باغ اكزومبل ريكلاماسيون ولا كتكون عندهم شي حاجه شي بروبليم في لا دي اس ال ولا في الروتور بحال اللي كاينه في ماروك تيليكوم ملي كتعيط لهم. باغ كونطخ ملي كتكون اللي صعيبه شويه واللي فيها الفلوس en général اللي هي سي لا بلوز امبورطونط هي لي ميسيون. باغ اكزومبل كتعيط للكليون وكتبيع ليه دونك انت غتشوف لا تيبولوجي اللي عاجبك واش نتايا بغيتي تكون في ميسيون ولا بغيتي تكون في الريسبسيون اللي غتكون مرتاح فيها. اون جينيرال ملي يلاه كيبدا بنادم دو بريفيرونس تمشي للريسبسيون. يلاه بادي ريسبسيون سي فاسيل ساهله ما فيها لا ستريس لا والو. tu reçois les appels كتريتي مع الكليون je vous remercie au revoir. l'émission الا بغيتي تديفلوبيها سي د لا فونت خصك تكون بياع وشراي. tu dois être un commercial ولكن l'avantage ديالها فيها الفلوس. اخر حاجه غنتريتي معكم contrairement à ce que tout le monde pense, tu travailles fort. Tu ne comprends pas pourquoi, mais une grande majorité des gens que tu connais pensent que ton job est super relax parce que tu fais entre parenthèses juste parler au téléphone toute la journée. S'ils savaient à quel point ton cerveau roule tout au long de la journée, toutes les informations que tu dois procéder, les procédures de travail et surtout
les clients à endurer, ils seraient tellement surpris. دابا الاغلبيه ديال الناس ملي كدوي معاهم كيقول لك الخدمه ديال السونتر دابيل حتى شنو هو، حتى النهار كله انت جالس كدوي، النهار كله انت مريح كدير الكاسكو الو الو الو، ساهله هذيك الخدمه. ils savent pas que النهار كله انت كتصادع مع الكليون، النهار كله انت كتغاوت، نهار كله انت كتحاول تبيع ليه، نهار كله انت باغي تقنعو، نهار كله انت تصدع مع السوبرفيزور سي يان ديباسمون دورير ولا شي حاجه. المهم اون جينيرال لي جون اللي كتعرف سورتو لونتوراج ديالك il le prend à la légère، كيقول لك داكشي ساهل، داكشي اللي كدير فيه اي واحد يقدر يديرو. مي بون هادشي اللي بغيت نقول لكم. et malgré tout cela tu te rends compte que c'est tout de même un bon emploi. Tu apprends énormément de choses et tu grandis en quelque sorte à travers cette expérience de travail. Ce n'est pas vraiment pas si pire. Travailler dans un centre d'appel, il y a des emplois bons, plus horribles que ça. ملي كندوي السونتر دابيل اغلبيه ديال الناس كيكريتيكيو وكيقول لك صداع ستريس مرضت فيه، ما عرفتش انا علاش، ولكن سي ترانكيل. خصك تكون غير تعرف لي زاستيس دو فونت بحال الكوميرسيال، تعرف غير كيفاش تبيع وتشري وتخدم ترانكيل في هذا الدومين هذا. فوالا هادو هما لي زافونتاج اللي كنت باغي نهضر لكم عليهم وعلاش شنو غتقدر تستافد من الا خدمتي في السونتر دابيل. المهم الا عجباتك الفيديو ما تنساش تنقر على جيم، وما تنساش كذلك تابونا في لاشين باش يوصلك الجديد ديال لي فيديو اللي غنبارطاجي. والا بغيتو ندير دي فيديو على لي دي كيسيون ولا شي حاجه، اي حاجه كتخص السونتر دابيل، اي حاجه كتخص اون جينيرال الفرونسي نقدر نديرها لكم. الا بغيتو باغ اكزومبل دي تيب دو سكريبت ولا بغيتو دي تيب ديال تريتمون دوبجيكسيون، اي حاجه بغيتوها متعلقه بالسونتر دابيل انا راه الاشاره. كنشكركم على التتبع ديالكم، والى اللقاء في حلقه جديده ان شاء الله.